Terranova. Prohibida. Ahí está el moreno. 100% Terranova. Música. Y se... Mujer prohibida. Zona roja. Y agacha la patita. Zonas. Y se... Mujer prohibida. Suena de sabroso. Arache la bandida. ¿Cómo dice? Para que gocen el carnaval y el humán con cariño. Dice. Échale sabroso. Esta es la mujer prohibida. Para las chiquititas y para las grandototas. Para las flaquitas Y para las gordotas. Ahí está para el bocho. Y para los gordotes. sin alucinaciones personales. Suena de sabroso. Bienvenidos a esta noche. No se irá por ahí, vea, padre Humberto. Eso es zona roja, vea. Suena con sabor. En septiembre, Dice que dice. bailamos con cariño. La bailamos con cariño. Angelito Porra. ¿Cómo suena? Dice. ¿Cómo dice? Ahí está para la amiga Jessica. De parte de Chalo. Dice. Y seguimos gozando. Siga. Venga, sabrosa esta noche. Este sonido Terranova. El 2000 y pico. Verbenita. Ahí está para el chico Movistar. Ay, de bonita. No le falla. Puro pinche teléfono. ¿Cómo dice? Así bailamos sabroso. Sacando. Sí. Dice que dice. Cumbia. Cumbia con sabor esta noche. Bien bonito, yo. Dice que dice.
dice con sabor. Se va el tema. Mujer prohibida. Caminando, caminando y pensando en ti. No hago otra cosa que pensar en ti. ¿Qué me daría, no? Mis amigos me dicen ya deja de pensar en eso, oye. Pero chupemos. ¡Vamos! Ahí está para Ceci Cruz. Sí, ese Charles. Hasta ahí nomás dijo el tema de la mujer prohibida. Así es como en el fondo musical.